hizo todo un proceso de análisis de otras herramientas en el mercado que también apoyaban procesos de gestión documental, y la decisión se tomó por ser un desarrollo SAP que permitía potencializar otra información y temas importantes del negocio. Las expectativas son muy altas, ya hemos logrado unos cambios importantes en flujos documentales como son las facturas, los derechos de petición, poder optimizar tiempos de respuesta, tiempos para la toma de decisiones, eliminar la pérdida de documentos en la empresa y poder aprovechar muchísimo más los sistemas para agilizar los procesos. Hemos tenido un resultado muy positivo. Obviamente hay unas áreas que se impactan mucho más que otras y depende de nuestro proceso y del acompañamiento que podamos darle a la compañía en poder incorporar otros procesos y poder sacarle todo el provecho a la herramienta, pero el resultado ha sido muy positivo. O sea, hemos tenido muy buenos comentarios y una respuesta muy favorable de la gran mayoría de las personas. El resultado que podemos ver que más impacto ha generado es el manejo de las facturas en la empresa, y lograr agilizar ese proceso ha sido muy importante. Nosotros lo vemos como que ha sido el principal usuario y el que más se beneficia en gran parte con la herramienta. Estamos haciendo ya unas evaluaciones periódicas de cómo fue ese cierre, cómo se comportó ese ciclo de facturación mensual, que es lo que buscamos que sí sea un resultado positivo para la empresa. Soluciones en gestión documental existen muchas en el mercado, pero lograr encontrar una que fuera natural en SAP, que no necesitaba integraciones y otros sistemas adicionales, que eso también genera costos para la compañía, pues fue obviamente un punto muy importante en tomar la decisión. Y la mirada es una mirada integral, de poder integrar precisamente todos los procesos de la organización y no que solamente fuera una solución de archivo, sino una solución para toda la organización.